þetta, þessi mynd svona ástarbréf til Comic-Con sem er þá San Diego Comic-Con sem stærsta ráðstefna fyrir myndasögur, kvikmyndir, leikföng og bara allt það sem tengist þessum heimist, þannig sé allt sem tengist myndasögum. Stocking, Profantian Stocking, Dirk Strider, Rose Lalonde. Ég heiti Bindís og ég lík. Herja, og hvernig jafna stemmingin hérna á við Comic-Con? Sko, þetta skrefi réttu áttina með að hafa einhverja flotta, svona kannski litla ráðstefnu hérna á Íslandi, sko. Og hvar fengu þið þessar í hárkollin? Þetta eitthvað náttúrulega hár? Nei, það við ekki bara netinu. Og hafa þessi búning að vera lengi í plönun hjá ykkur? Nei, það svona viku. Önnur velun hreppir Rosa. Þetta var erfitt, en Link hefur Nú ertu búin að gjörsigra cosplay í keppnina. Hvernig líður? Mér líður mjög vel. Þú ætlar að fara á Comic-Con og sigra það líka? Já, við erum einmitt að plana að fara næsta ári. Það ekki stemning í húsið? Herru, ég Two-Face. Þess að úr Batman. Herru, ég Hit Girl úr myndinni Kick-Ass. Þú varst að vinna búningakeppninni á Nexus í Adult Edition á Solon. Hvaða karakter ert þú eiginlega? Ég Susan Stohelit sem karakter í Discworld bókaflokknum eftir Terry Pratchett og hún barnabarn dauðans. Susan Stohelit úr Discworld!